Hakha le Thantlang kar Timit Lungkhar kannih nih cun Vankham operation kan ti i hi kahdohnak a chuak hoi a chuaknak a chan kan theih cia dihmi a si ko i anmah ralhrang i an chung thil hi kan zoh tikah kanmah Chinram cun Karenni, Sagaing hi pawl hi vanlawng i kanmah siseh CDF siseh atu fur chung hi an dihlak in cheuh ding timi hi annih nih a chung bik an i timhmi cu si ko. Cu an i timhmi hi tu hi tlamtling khawh tlamtling ter khawh dingin atu ah hitin a kan nam cuahmah mi si. Atu ah Hakha in ni 26 hlan ah ni 24 ni 25 hi a tanglei in a fuh a kan timh tikah ni thum chung kan umnak hmun a timi Thantlang le Timit kar siseh, Lungkhar lei siseh, Jet fighter he Mi-35 he a kan phomh. Tulio cu kan nau le zong Pathian nih a kan umpi, kan him. A tanglei hin nam a kan duh caah a cunglei in Kawl holh in cun lancawng sing ding in kan ti lai. Cucu a kan tuah hmasami cu si. Cu tikah atu ah nizan in cun i kahnak hi a chuah taktak kan ti lai. Kha hlan kha cu Timit lei hrawng i kahnak kha an nih kha sniper pawl nih pathum pali cu kan hrilh kho ve. Sinain anmah lei in Lenaci 122 mama he khin atu Hakha in nan theih ko lai. Khusilobo tlang timi ah khan hmunhma an lak le khoika paoh fengtlang he an kah kho mi hmun ah an to i cu ti nih cun a kan kah. Anmah i an lancawng hi pahnih in an tuah. An lancawng hi Lungkhar lei kalmi he Timit lei hi Khuafo lei panh ding tiin khan lancawng pahnih in atu hi an rami cu si. Nizan kahdohnak ah hi Timit lei hi nazi pali chung kan naule he an i kah. Anmah lei hi thi le hliam hi confirm khawh si lo nain thi le hliam hi cu an tam hrimhrim lai timi khi kan ruat ning cu si. Zeizat dah timi hi cu kan thei kho lo. Kanmah lei kha pahnih hrawng kha hmapu kha kan um ve. Cu atu ah nizan le lungkhar lei kha cu Lenaci khi tampi a hman cu vanlawng zong vanlawng hi cu anmah hi cu an hman pengmi si ko nifatin te hman peng kha si ko. I ti tikah nizan a thawngpang nan theimi Hakha le lei kan nau le kan fale siseh cu kan ni CNA lei zong siseh kan vanchiat kan ti lai cu. Khat lei ah ram le miphun caah nunnak pek hliamtuar mi zong pasarih pariat hrawng kha cu an fak lo hmanh ah an um ve. Cuticun annih hi atu hi nizan ah kan sining ka si. Le kanmah lei zong kan ti khawh tawk in zen kuan zong siseh, vei zong siseh, khakha kan i chap chih ve. Khakha tei hrimhrim ding, khamh khawh hrimhrim ding khi kan i timh. Kan i timh kan ti tikah ralkap timi cu nunnak thap in tuah hi ral hi cu tei hlan tein kan doh lai. Kan biakam si. Kan biakam ning in nizan ah ram le miphun caah kan nau le CDF pawl cutin cu ram le miphun caah nunnak kan pek. Hi nunnak pek ti tikah atu ah mual a kan liam takmi ram le miphun caah a kan pekmi nunnak a pekmi Kan nau kan fale kan ṭuanṭi hawi hna upatnak kan pek. Cun hi bantuk pasal ṭha a kan hrinpiak i ram le miphun caah tiin nunnak thap in hi bantuk pasal ṭha a kan pekmi nu le pa khuatlang cungah tampi kaa lawm hlei ah ka upat hna. Hi kan nau kan fale nan hrinmi ram le miphun caah tiin nan pekmi nan fale thisen nih kan ram le kan miphun luatnak a chuakpi hrimhrim lai ti zong chim ka duh. Minung sinak ah kan thi kan lo tikah kan ngaichia, kan vansang ko. Nanmah tluk in a nu le pa tluk in kan tuarpi ve. CNF CNA nih kan ruatmi nannih cu nan fale hringtu nan si. A ngeitu hi cu ram le miphun an si cang. Cucu miphun fa, ram fa kan ti lengmang mi cu si. Cucaah cun zeipaoh si ah kan i sehchihmi ram le miphun caah cun nunnak tiang kan pek lai tiin Chin National Flag kan i tlaih i biakam an tuahmi hihi mi cu an tlinter hna. Tangmi kan rian tu hi rian an ni lim rih lomi dothlenak rian tu hi tu a tangmi pawl nih headset dong tiang kan lak lai. Fak deuh kan chim ahcun nan phu kan hlam lai. Teinak tiang in kan ngol hrimhrim lai lo. Cucu nihin ah kan i tlaih fung si i cuti kan timi cu kannih cu ram le miphun caah mipi dothlennak, miphun dothlennak a tuahmi kan si tikah hi vialte hi kan mipi, kan miphun, kan peng, kan tlang, kan thingkung, ramkung, kan ram nih a kan zoh sawsawh hrimhrim lai lo. Ti hi zumhnak kan ngei. Cucaah atu ah kan mipi hna nihin ah ram le miphun caah tiin atu ah CNA siseh, CDF siseh, hitin hin nunnak pek i ram le miphun caah dothlennak kan tuahmi hi rak kan zoh sawsawh hlah u law. Keimah nih hin zeidah ka tuah lai timi kan rian ciocio hi i theipi dih usih. Kan rian hi ṭha tein i thei usih, i fiang usih. Zeidah ka tuah lai? Pathian nih zei talent dah, zeidah a ka pek? Kei hi nihin ah zeidah ka rian si? Nihin caan ah ram le miphun rian hlei ah zei rian hi dah kan ngei deuhmi um? Ram le miphun caah Min Aung Hlaing ralhrang thlak hmasa i federal democracy ram ser ding ah timi hi kan tho zongah, kan kal zongah, kan it zongah, rian kan ṭuan zongah kan thinlung chungah kan i sehchih ding hi siseh, cutin lawng khi teinak hi kan hmuh lai. Nihin ah kan domi ram le miphun caah kan i timmi hi a zeiman hin van cawk khawh si lo timi kan chim tawnmi cucu zeidah a si? Ram le miphun caah nunnak a pek ciami, a thi ciami, a luan thisen a luan ciami hi a zei i hmanh nih cawk khawh si lo. Cucaah hihi kan dothlennak hi a man a fak taktak kan duhmi hi a man a fak taktak ti hi kan thinlung ah khan i fiang usilaw hi nang a thuk deuh in khan hi dothlennak hin pil cio usih. Teinak kan hmuh hrimhrim lai. Anih Min Aung Hlaing nih cu a dong tiang thil a tuah lai. Amah caah hihi a donghnak aa thimmi lam cu si ko. Hi lawng ah hin vawleicung pi ah Kawlram politic ah ka him lai timi hi amah nih nihin ah aa ruatmi cu si. Cucu si i cucaah cun Kanmah zong nih Min Aung Hlaing nih aa timhmi hi khiakpiak ding khi kan rian a si ve. Ngoltak khawh ding rian a si lo. Cucu ram dawtu kan nu kan pa kan mipi hna nih ṭha tein thei in kan rian cucu hi ṭuan usih timi hi chim kan duh fawn hna. Tu ah nihin ah zei ah kan cang lai? Zeidah ra rih lai? Kan chim bantukin Chin ram, Sagaing ram, Karenni ram hi chung hi vanlawng he thlaruk chung fur chung hi ka ṭhuat lai timi a chung bia thli khi a um tikah kanmah zong nih kan si khawh tawk in kan i timtuah ve a hau i kan doh ve a hau. Hi ruangah ṭih ding zong si lo, phang ding zong si lo, ngol tak ding zong si lo. Ziatiah kan hmai ah a kal cangmi thisen a pek ciami, a bia kam a tlinh ciami kan nau kan fale kan ralkap hna tampi an um cu ta. Cu pawl an nih nih an kaltakmi, an dih manh lomi, an i lim manh rih lomi rian cu kanmah kan rian a si. Cucu a si. Kan i thim lan hi lam hi a man a fak tuk. Kan thei ciami si ko. Tawhlan je dothlenak timi hi Kawl nih Sukhing lan an ti. Hihi ka lang si lo. Kawl zawn nih khingmi lam si lo. Lam hi a har taktakmi si. Cucu nihin ah kan namh cuahmahmi, kan i thim cuahmahmi hi caan lio ah zeitindah zeidah kan tong rih lai kan i thei kho lo. Asinain ral timi cu tei khawhnak dingah kan i sehchihmi a si tikah kan nam law lai. Tutan ah hi operation hi a biapi taktak hoi. Operation hi atu ah hi chung i a ummi a bik in Hakha peng, Thantlang peng hi hi tihin nuai u hlan i chungah ral hi a hrang biknak hmun si ko. Hihi cu zapi hmun si. Voikhat tuah ah thlakhat hna, thlahnih hna rau peng. Nikum nan thei ko kha. Lung tu lungkhar hrawng, timi hrawng thlakhat kan rau. Atu zong hi zeizat dah kan rau rih lai ti hi chim khawh si lo. Cucaah cun atu ral kan dohmi hi ni khat ni hnih, ni thum ni li cutin i kah i a daimi rian si lo, ral si lo. Tutan ah zinghmu operation 65 kan rau. Farsen bo thlakhat reng lo kan rau. Nikum zong cu thiamthiam a si. Ral hi a hral, a hrang chinchin, a hrang chinchin timi cu kum hnih chung a luan ciami vanlawng a rahnak zoh law tukum January ni hin tiang vanlawng hi a kan kahnak zoh law khakha thlali chung hi a luan ciami kum hnih nain tam deuh. Cucu ani an i timmi si. Kaa khat lei ah a tanglei in thazaang hi a ngei ti lo tikah a cunglei bak nih a kan ṭhuat. Cu a cunglei in i khamnak caah ticun kannih cu a cunglei kahnak meithal ṭhami kan ngei lo. Asinain anmah nih a cunglei vancung an hman ve tik vancung in jet fighter an hmanmi kha kannih nih cun jet fighter nan a sang deuhmi a cunglei deuh ummi Pathian kan i bochan cu. Vanlawng a ra i kah cu kannih nih kahnak kan ngei ṭhan lo tikah zoh khi si ko tikah cucu zeidah a sang deuhmi Pathian cu kan i bochan cu. Kan ti khawh tawk mipi nih a kan cawkpiakmi drone he zei he kan thiam khawh tawk in kan i zuam. Cucu atu ah kan dirhmun a si i cucaah Pathian nih hriam kan ngeimi tete rak kan hmanpiak seh. Kan ralkap pawl lungṭhawnnak siseh, kan hmai bik ah kan commander kan sicawng hmu a simi cu Pathian hi i chiah usih. Mipi zong nih thlacamnak he kan dihlak ngeihchiat chawva he khan ṭanpi dih law ready nifatin te ready in kan ram le miphun caah hin cawlcang cio usih timi hi tlawmpal chim ka duh mi. Keimah ruahnak si le awk ṭha na ti le rak ka le ko law. Zei ruang ah dah atu hi lungkhar thing te han kal atiah na ruah khi an thazaang a der deuhnak si ti bantukin maw mah mah hrawng te khi mu an an kan ngamh deuhnak ne khuachia khuachia an an zilonak hi zei ruangah dah si kanmah lei hmur hmursau hna kan um sual maw tiah na ruat maw asilole a zei ruang bik ah dah si mah mah thengmang te na tin mi hi timi kha van van kan fian ta dingin kan nawl ka lawm. Hello. A bik cun atu ah lancawng hi pahnih an ra i timit a cunglei timit a cunglei khi kannih nih kan khamh khawh lo ahcun khuafo lam lei ke panh i Thantlang hi lut an i tim. Tiin khan kan hmuh. Lungkhar hi nikum ah thlakhat chung kan i kah hnu ah kanmah nih khika khin hmun kan khuar lawlaw. Khikhi a si. Cucaah khika khin thazaang tampi an um lai tiin khin annih cun a kan ruat. Ruat zong si lo a kan hmuhmi khi si. Khika khi kan nau kan fale CDF pawl he kanmah he ṭha tein khin khika khin kan ummi cu si. Cucaah khika lei in khika lei in phauh khawh ahcun Zophei ram lut i Thantlang hi thazaang hi ṭha tein ser ṭhan ti hi an i tim. Cucu anmah ral lei nih an i tim ning si. Cu hnu khu cu zeidah um cang kan ti ahcun Min Aung Hlaing nih a chim cang kha. NUG he a ciamphet NUG he aa kommi hriamtlai bu le CDF pawl pimping ṭhanṭhan a yeyumi a timi khi si i a zei khi um ti lo. Victoria Base hihi lak Cucu aa ting bikmi cu a si i khakha cu aa ting pengmi si. CDF pawl a zuatmi PDF pawl thazaang an lak nak hmunhma pi hi ka cheuh khawh ahcun kha vialte kha an zor lai i ramchung ah CDF an um ti lai lo. Cu hnu ah Nemi Sumu hmu ka tuah. Cucaah cun a bik ah ka chim cangmi lungkhar lei ti hi a hmun kan namnak cu si. Nikum i lungkhar lei in lut ding kha cu a tuah cangmi kha si. Tukum ah ting ṭhan. Asinain nikum ah lungkhar lei in a kan fuh lio kha kanmah tu nih lungkhar tlang vialte khi hmunhma khi kan khuar lawlaw. Cucu phauh ṭhan ding in kan tu hi a rak i timmi si. Cucaah cun amah ruahnak ah hi ka lei hi kan i cun anmah ralhrang nih cun phauh i cun Zophei ram in kal i atu Thantlang hi ka lei in khuafo lei in ra in Thantlang khi thazaang khi ser ṭhan. Khakha ka ser ṭhan lawngah ka khat lei ah hi peng le tlang chung hi nimi sumuyi timi ka tuah khawh lai. Khawh lawngah amah nih aa timhmi election atu a tuah lengmangmi hi ka kalpi ṭhan lai ti cu si lai. A bik in hi ka hrawng i a kan naih khawh ding a si ahcun amah nih a murun aa timh cemmi Victoria Base pi hi ka lak khawh lai ti cu aa tim. Hihi cu kanmah lawng si lo. Atu Karenni zong siseh, hi KNU lei zong siseh, cu phun hi atu hi a kan tuah pengmi kha si ko i. Cucaah hitin ruat ko law, nikum ah fuh kan timh, lungkhar lei in khakha fak pin kan i kah. Asinain kannih nih kan tei, kan tei kan tinak cu lungkhar ah khin kanmah nih kan um bal lonak hmunhma ah ṭha tein hmunhma khi kan lak tikah hihi amah nih khin atu ah vanlawng he thlak tampi thlak i cu hnu ah anmah nih lang kha phauh ṭhan i anmah hi um hi an i tim ṭhanmi a si ko. Hihi cu aho paoh nih theih khawhmi cu si i cucaah atu hi lampi pahnih an ra ti kha lampi pahnih ra timi zong hi kanmah thazaang kha i ṭhengṭhek khawhnak tactic zong khi aman hi amah hi a hman ṭhiamṭhiam. Atu ah Hakha in khusi lo buin vanlawng lawng si loin 122 i khan a kan kah. A kan kah tikah kannih kha vanlawng ral he Leneci ral he cutin cun kannih khan a safe nak ah kan um lo. Annih kha a tanglei in dusa tein rak kai thluahmah hihi anmah nih an tuah tawnmi cucu an ra tuah ṭhan hoimi cu si. Cucaah hi atu ah lungkhar lei hi tin a kan nam deuh. Sinain chim khawh si lo. Lungkhar lei lawng a kan ti rua ti zong kha lampi pahnih si tikah timi chaklei ve lei zong cu a kan ti ṭhan thiamthiam ko lai. Hi ka lei lawng hi CJ hi ruat ding si lo. Hi ka lei zong hi kap hnih in khan cuti cun tuah khi a hau. Kap hnih kan ti tikah kha lawng kha zu lo in ta nauṭan lei hin ta zeidah cang kho timi zong hi ṭha tein ruat chih i ral do cu si. Le atu caan ah hin voihnihnak an rak i nolh si kaw lam hnih in an si caah hin phundang deuh bang khin a lo i tutan ah hin tah zeidah kan law la nikum zong ah khan Thantlang lei zong kha an nam ri ṭhiam ko timi zong kha an nam ko i an sung i tutan ah hin khuafau lei le lungkhar lei in a si caah hin nikum hi hin thazaang hi zeitluk hrawnghrang dah a si hnga tiah na ruah? Si, atu i ralhrang he an i tim taktakmi cu a si ko i nan thei cia. Hi kan ralhran ah Kale in thazaang tampi he Zenekon he an rami kha nan theih. Sinain khakha Pathian he kan umpi kan tei. Atu ah tam ah khun sek khung tin an rak i chap hoi le zeimawzat 30 40 tluk Hakha kha an lut i hi pawl he cun Hakha in a um ciami pawl he atu hi nam a kan timi kannih a ralhrang a milu hi kan theih khawhnak ahcun 150 hrawng in khin kan ruat. Cucu lam hnih in an i ṭhen i aa bochan bikmi cu hi hrawnghrang hi cu Hakha in miakpi hi kah khawh a si tikah miakpi hi tampi a hman. Cu vanlawng hi tampi a hman. A milu hi cu 150 hrawng phu hnin an i ṭhen i amah nih aa bochanmi cu vanral he miakpi he hin tam bik aa bochan. Cucu zei ruangah lungkhar a phan kho cu ta miakpi cu. Vanlawng tu cu kaa kip ah a phan kho cu ta. Khakha si i an milu hi kannih nih 150 hi an si le hihi cu an tam lo kan ti kho. Atu ni a thazaangpi cu jet fighter le miakpi hi Hakha nih a phak khawhnak hi bak hi a simi cu si. Atu hi tutan i an thazaang khakha a si i nan khamh khawh lai maw ti tikah khamh khawh kan i timh. Khamh lo kan khamh khawh hrim lai tikah kan i ruat. Ral kan doh tikah kannih nih kan timi cu a te piak hi le lu tlawm tein zen le kuan hi tlawm tein zeitindah teinak kan hmuh lai timi hi cucu ral kan doh ning si. Ral kan doh tikah ralbawi nih a hnu in a ming pek kha kha kan kal ning si lo. A ralbawi bak nih hmai a kal. Nau le kan zul kan chuih lai. Cucu kan nih nih kan tek cu a si cu khakha. Nihin ah ram le miphun caah nunnak a pekmi pawl hi zoh u law khakha theih khawh khi si. Hi ruangah zeidah chuak? Nihin ah CNA um lo, CDF Hakha um lo, CDF Thantlang um lo, CDF Zophei um lo, CDF Lautu um lo. Miphun ralkap kan si dih raldonak. Cucu hmun khat tein kan doh i kanmah nih chain of command timi zong hi kanmah lei cu a hnget chinchin, kan ṭha chinchin tiin khan kan i ruat. Cutin cu kan dohṭi. Aho ta aho ta ti khi um ti lo. Ramdang lei zong nih kha hihi cu Zophei nan meithal hi nanmah ta lawng si lo. Ram caah si dih, miphun caah si dih. CDF Hakha zong nih ama kanmah ta lawng si lo ti kha si lo. Chuak cio dih khati khan kan thawhmi hi ram le miphun mit zoh law cu rak thawh u. Kannih nih teinak timi hi cu Pathian kut ah a um i kan tei bak lai timi hi kan i ruat i tei khawhnak tiang ah kan chim tawnmi Chin miphun si ṭung, ram zong ngei ve ṭung, mi kut tang ah kan um ahcun kan nunnak hi zeidah santlai? Hi ram ah zeidah kanmah tein zalon tein kan um kho lo ahcun Chinram timi zong hi a um a hau ti maw? Cucu atu ah kannih a nung liomi kanmah caah zong si lo. Techin fapar tiang kan zoh. Nuai u to hlang yin a timi hi zeidah a si? Kan nau kan fale future hi a mui. Zeihmanh santlai ti lo. Cucaah hi ralhrang hi dihlak Kawlram i kan ram i politic in zeitik hmanh ah ralhrang timi anashin timi hi rim hi nam ti hlah seh timi cu kan i seh chinmi si le ral kan dohmi si. Kan tei hrimhrim lai. Kan ti tik ah tei hrimhrim lai. Hi ruangah hin kan lung a zor hlei lo. Mipi zong nan thinphang hlah u. Kan tuah dingmi rian tu hi ṭuan ko usih. Kan thawh duhmi chaw le va tu hi thawh ko usih. Thlacam usih. Zei ah tei lo in cu kan um lai. Ram le miphun caah Chin National Flag kan i tlaih i bia kan i kammi cu hihi pei si cu. Cucu hi kha lei kan ralkap hna ruat ning cu si. A ahcun mipi dothlennak kan si a ṭuanmi kan si tikah mipi cu teh zeidah rian hi kan ngei ve. Cu ahcun kan kal ning khi si ko. Nihin ah i el caan si lo. I phan caan zong si lo. Kan chim mi hi ral tei khawnak caah lawng hi hi lam hi zul cio usih. Kan thinlung hi hmun khat tein cuka cu i fun dih usih timi chimchap. Hakha le Thantlang hi zeizat dah aa nai aa hlat a khi sin kha tuak ko u. Khakha cu pathui meeting khi an em bikmi hi Thantlang hi thazaang hi ṭha tein ser ṭhan hi an i tim lai tiin kha kan cu kan ruat. Hi zeizat dah a rau lai timi hi cu kanmah lei nih aa hngat. Hi pawl hi kha kan ni nih zeitluk in dah kan ṭhawng le hi pawl hi kan khiak kho. Hi pawl vialte hi kan mit cawlh ko ahcun khakha cu atu i a rami 150 hrawng kha a dih ahcun khakha cu a dih ti khawh a si. Asinain hi hnu ah Mutwin Sisingyi timi hi tu hi hi anmah nih an tuah tawnmi hi a si i anmah lei cu tah zeizat in dah thazaang hi an rak i chap khawh ṭhan lai timi tu ah hin aa hngat lai. Vanlawng hna hi zeitluk tiang dah a hman lai timi hi anmah lei tu hi aa hngat ve lai. Zeidah thazaang hi an i ser kho. Annih nih hi ka i lak khawhnak ding ah zeitluk tiang hi dah an i timhtuah le annih nih uh, uh, Mahabyuha, Sibyuha timi hi an i suai timi kha cu kan theih khawh ve lo i chim ka duhmi cu an i ruahnak ahcun Hakha le Thantlang hi cu aa naite cu ta. Khakha chim khawh khi si. Kanmah lei nih teh zeitluk in dah kan khamh khawh lai timi ah. Hi cun atu a rami an sising ye hi a donghnak ahcun kal i Thantlang khi ṭha tein ser ṭhan. Kan kalnak ah atu ah a ummi kanmah siseh, CDF pawl zong siseh, an sakhan vialte hi hrawk kho ding timi hi cu an i ting bikmi cu a si ko i cucaah cun a rau le a caan tu hi cu anmah le thazaang ha zeitluk dah an i timtuah timi ah hin aa hngat deuh lai. Khat lei ah kan nih annih pawl hi kan khiak khawh dih le kan vei dih ahcun khakha cu ani a caan hi a toi ko lai. Khakha kan sining si le khatte ka lungtho ngaimi pakhat mipi cungah kaa lawmmi cu ralram ah hin mipi he ram chungah a ummi mipi he kan dohṭi ko ti hi ra thei. A zei vialte hi an i pek ve. Kanmah tluk deng khi an si i nikum zong siseh, atu zong siseh. Cucaah atu ah ramchung a ummi kan mipi pawl, kan nu kan pale hna, nungak tlangval hna, anmah cung zong hi kan i lawm taktak. Kanmah tluk deng khin ral hi an do ve ee timi hi chimchap ka duh mi cu si. Ka lawm. Kan mipi hna, atu i operation hi phang tuk ding si lo. Hihi a tuah tawnmi si. Hi pawl hi cu annih nih thalcang mudun sising ye vei sising ye hi timi hi cu a tuah tawnmi khi si. Nikum zong kha a ra ko kha. Cucu tukum hin hitin a ra tuah ṭhanmi a si i a ra tuah te lai timi zong hi kanmah lei zong nih kan i ruat ciami cu si ko. A thazaang lawng a ngeih ti lo lawng ah khan tuah lo ding khin a um lai i atu hi cu a tuah tawnmi kha a ra tuah ṭhan te lai timi hi cu kan i ruat ciami a si i cucaah cun hi caah timi zong kha ṭha tein timhtuahnak kan ngei ko. Kannih CNA lawng si lo ee kan ti hna kha. Rianṭuanṭi hawi hna tu hika kin a ummi CDF vialte zong ṭha tein timhtuah i ṭha tein khin hi pawl caangah hin palen hi kan sui kanmah zong hi khamh khawh le tei khawhnak ding ah tiin khan kan i timtuah ko. Kan i timtuah timi tikah kan chaw le va, kan hriam le hrei, zenkuan zong kan ngeih khawh chungin kan chuak. Hi hi kan tei khawhnak ding ah khoi zei dah aa hngat? Kan mipi cungah aa hngat. Meithal, zenkuan, tling tein si khawh chung hi rak kan rawn ko. Nan chaw le va nan kan cawkpiakmi, na kan pekmi ti le rawl siseh, kan zawt tikah kan i thlopnak sii le ai hi pawl hi zeitik hmanh ah a lak in kan siter lai lo. A laka in hman sawsawh ding kan i tim lo. Nan chaw le va man hi na kan thawhmi hi kannih nih nunnak thisen he kan thleng. Hi te hi rak kan theipi ve. Nan chaw le va a laka na si hrimhrim lai lo. Nunnak thap in kan i pek ve. Cucu kan thinlung ah hi nih hin lungrual tein kan doh lai le teinak kan hmuh hrimhrim lai ti zong kan i zumh. A tangmi, a nung rihmi kannih nih a dong tiang kan doh lai. A kal ciami, mual a kan liam tak cangmi kan naule nannih nan nunnak a lak in kan siter lai to timi hi kan i sehchihmi si. Chim cang bantukin tu ram le miphun caah nunnak a pekmi nu le pa hna nan ngaihchianak kan hrawmpi e. Hi lam hi kan i thimmi si caah a dong tiangin kan zulh ding cu si ko i cucaah Pathian sin i a rami hnangam dainak, thinlung dainak nan cungah tlung hram seh ti zong nu le pa caah biacah ka duh hna. Donghnak ah chim ka duhmi cu ka mipi hna thinphang tuk in um hlah u. Nan fale, nan ngeimi, nan zuatmi, nan cawmtawnmi CNF, CNA, CDF hika pengtlang ummi Zophei siseh, Thantlang Hakha Lautu siseh, hmunkhat tein ral hi kan dohṭi ko. Hi chungah lungrual tein kan dohṭi lai i teinak zong kan hmu hrimhrim lai. Kannih nih kan hmuhmi cu kan i pek cang. Sinain a ra laimi caan ah kan rampi hi kan i duhning tein kan i khuakhan lai i kan i lairel lai. Cucu kan mitthlam ah cuang i atu hi rian kan ṭuan. Khakha kannih nih political goal kan ti lengmang mi ram le miphun caah kan ti lengmang mi cu si. Hi caah atu i a tak ram i kan i doh cang, kan thi cang, kan lo cang. Ah chi lo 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 ah lamdang zeihmanh um lo. Kan thinlung hi ṭhawng ko seh. Hi ruangah hin thinpha lawng in um tuk hlah u. Tu i ral kan doh ṭimi kan mipi hna zong kanmah hi hmun khat te ral he kan doh ṭi ko. Nan i peknak cungah tampi ka lawm. Kan ram ah a zei a zei si lo ah zamtak timi hi cu chim hlah usih. Zam kan ram hi zamtak hlah usih. CNA, CDF zong rak kan zamtak ve hlah. Ka kip in rak kan kulh dih u law teinak cu kan hmuh hrimhrim lai timi hi a donghnak ah chim ka duh.